Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Ил Дархан уонна республика бырабыыталыстыбатын чилиэттэрэ Үөһээ Бүлүү улууһугар үлэлээтилэр. Ньурба оройуонугар улахан суолталаах Хатыы, Маалыкай, Малдьаҕар, Чукар суол оҥоһуута түбүктэннэ. Саха Республикатын сирин баайын туһанааччылара Күөх чэппиэр экологическай проекка кыттыстылар. Үлэ дьоруойа Владимир Михайлов үлэлиир сайылыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх үүтү ыабыттар. Үһүс көлүөнэ оскуолатын сайыҥҥы тохтобул кэннэ үлэтин сөргүттэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар араас өрүттээх көмө, ол иһигэр юридическай сүбэни-аманы оҥоруу салҕанар. Быйыл барыта 120 техника 130-тан тоннаттан тахса аадырыстаах баһыылка тиэрдиллибит. Саха сириттэн командировкаланан барбыт тирэхтээх пуун үлэһиттэрин күүстэринэн министиэрстибэлэр, биэдэмистибэлэр өйөбүллэринэн республика араас тэрилтэтин кытары үлэ тохтоло суох ыытыллар. Саха эрэ дьоруойдар сирдэрэ кадровай программа курсааннара бэйэ бырайыактарын Ил Дархан Айсен Николаевка көрдөрдүлэр. Уопсай 25 бырайыак араас хайысханы, промышленноһы, транспорт логистикатын, туризмы сайыннарыы, култуура нэһилиэстибэтин харыстааһын курдук уонна да атыны хабар. Хас биирдии курсааны салалтаҕа үлэлиир салайааччыны куратор быһыытынан сыһыарбыттара Саха сирэ дьоруойдар сирдэрэ иккис түһүмэҕэ муниципальнай салайыыга туһуланан Хаҥалас улууһугар Аччыгый билим академиятын баазатыгар ыытыллар үөрэҕи 25 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа ааһар. Мин проегым аата буоллаҕына организация долгосрочного завоза в северные, северные районы, центральные районнартан, возможно, Россияттан эмиэ хоту олорор арктическай уонус райоҥҥа бартыгар товар илдьиэхтэрин наада. Биир проекпытын Айсен Сергеевич в целом одобрил. Онно буоллаҕына миэхэ буоллаҕына оттон кини напутствие это ити дальше проекпын сайыннарбар бар финансированиетын булуохпун надо, то есть точно финансировать расчет надо сделать. Үөһээ Бүлүүгэ үлэ сырыытын Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев уонна Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын чилиэттэрэ үлэлээтилэр. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр хаарбах дьиэттэн көһүү национальнай бырайыак иитинэн тутуллан иһэн тохтообут Ленин уулуссатын 61 нүөмэрдээх элбэх квартиралаах дьиэҕэ сырыттылар. Билиҥҥи туругунан үлэ 55 бырыһыана туолбут, Үөдүгэй нэһилиэгэр 2020 сылтан саҕаламмыт спорт комплексын тутуутун көрдүлэр. Эбийиэк уопсай сыаната 2016 сыллааҕы сыанан ааҕыллыбыт буолан, тутуу түмүктэнэригэр үп тиийбэтин этиннилэр. Ону тэҥэ тутулла турар оҕо эмтэнэр куорпуһун көрдүлэр. Эбийиэк тас фасадын, сарайын бүрүү түмүктэнэн, сөттүн ситэриигэ үлэ бара турар. Өлүөнэ өрүс тутулла турар былаһааккатыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна хомунаалынай тутуу техникум бүтэһик курсун устудьуоннара биэс компания бэрэстэбиитэллэрин кытары көрүстүлэр. Инники олохторун инженер, тутууну уонна салайар үлэни кытары сибээстиэн баҕарар оҕолор тутуу хаамыытын көрдүлэр, муоста тутуутугар туһаныллар технологияны быһаарыылары кытары билистилэр. Устудьуоннар илэ харахтарынан эрэгийиэҥҥэ сүдү суолталаах бырайыак хаамыытын көрдүлэр. Маннык специалистары бэлэмниибит буолаа дии. Арматуралары, бетон кутааһыҥҥа, уопсайынан тутуу сфератын барытын хабабыт. Ол иһин бу билигин да оҕолорбут дальше манна үлэлии хаалыахтара диэммит эрэнэбит. Аһараазы үлэһит буолан. Оннуттан олох холобура бэйэбит баҕабытын этэр буоллахха холобура бу улахан компания дии элбэх баайы тутуу объектардаахтар игин. Ол иһин кинилэр кытары били целевой подготовканан эмиэ үлэлэһиэхпит диэн эрэнэбит. Суол диэн хорук тымыры тыын боппуруос Ньурба оройуонугар улахан суолталаах Хатыы, Маалыкай, Малдьаҕар, Чукаар суол оҥоһута түмүктэннэ. Улуус кииниттэн тэйиччи сытар нэһилиэктэргэ бу чахчы суолтата улахан. Суол үөрүүлээх аһыллыытыгар улуустааҕы коллегаларбыт сырыттылар. Маалыкай Малдьаҕар Чукар хайысханнан 76 километр усталаах суол үөрүүлээх арыллыыта буолла. Урукку кэмҥэ саас күһүн техника кыайан сылдьыбат суоллаах-иистээх Ньурба улууһун биир уһук сытар хас да нэһилиэгин хааччыйар суолталаах суол сахалыы сиэринэн алгыстанна. Үстэн тахха километрдаах ыраахытар нэһилиэккэ хаҕалаабыппыт. Бу Хатыы Маалыкай суолга онно 25 километры Бучумырап Владимир индивидуальнай урбаанньыт бэйэтэ биһиги оройуон концессионнай соглашениеннан үлэлээн бүтэрэн түмүктээбиппит. Оннуттан ол кэнниттэн 2 сыл бу Маалыкайтан быһыттаах Малдьаҕарга дылы республика государственный бюджета биоһон бырыама дорожнай фондатыттан уонна оройуон үбүлээн 2 сыл ыннарааты эмиэ бүтэрэн турабыт. Вот ол кэнниттэн дьэ быһыттаахтан Малдьаҕартан бу Чуукаарга дылы барыта холбоон 100-тан тахха километр буолла. Бу хатыытта хаҕалаан Чуукаарга дылы. Киэҥ-куоҥ икки полосалаах 60 сантиметр үрдэтиилээх, 12 сантиметр гравий кутуулаах остуол ньуурун курдук көнө суолу Владимир Чымыров салайааччылаах партнер хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хара маҥнайгыттан ылсан үтүө суобастаахтык үлэлээн түмүктээтэ. Малдьаҕар Маалыкай суолун 2 сыл эмиэ оҥорон бүтэрбиппит. Ол иннигэр 3 сылы быһа Хатыы уонна Маалыкай суолун оҥорбуппут. Онон Хатыыттан саҕалаан манан Чукарга диэри сэттэ сыл буолла үлэлээбиппит. Маалыкай түбэтигэр баар нэһилиэктэри быһа холоон холбоон аахтахха алта тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэлээх. Урут дьыл баччатыгар массыынанан айанныырга санамматтар да эбит. Билигин бу суоллара сэттэ сыл устата оҥоһуллан иһэриттэн олохтоохтор үөрүүлэрэ үгүс. Урукку сылларга чаһуол куһаҕаныгар балтараа чаас буолан эбэтэ. Хуол үсөйүгэр чаас плюс-минус отто билигин хуол оҥоһуллуоҕуттан 30 мүтүнэн холур сылдьаҕын. Бытаандык айанныйан төрдөн 38 мүтэ буолан атаак ортотунан 30 мүтүнэн уже билигин сылдьаллар. Уол уже уларыйбыта биллэр. Онуттан биһиэтэн хүддэҕин долгуйуотун хүддэҕин үөрэбит. Салгыы муостабыт оҥоһуллуо оччоҕунаттан этэргэлэ били ыраахатар нэһилиэктэр хуола хуох нэһилиэктэр ахсааннарыттан таххыа этибит диэн баҕа санаалаахпыт. Суол олох төрдө. Онон салгыы маннык дьон олоҕун чэпчэтэр сыаллаах суолу-ииһи оҥорууга республика уонна улуус кыттыгас ыытар суолталаах үлэтэ салҕанар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Ааспыт сылга уопсастыбаннай эйгэни тупсарыыга Саха сирэ Бүтүн Россиятааҕы конкурс Уһук Илиннээҕи түһүмэҕэр бастаан турар. Манна 10 бастыҥ бырайыагы тутууга барыта 900 мөлүйүөн үп көрүллүбүтэ, ол иһигэр Бүлүү куоратыгар Ыллыыр кумах диэн сынньанар сири бырайыага кыайыылааҕынан тахсан, саҥа улахан эбийиэк бый саҥатыгар олоххо киирдэ. Спорду чөл олоҕу өрө тутар дьүөгэлиилэр мантан иннэ Бүлүү эбэ үрдүгэр саҥа сынньанар сиргэ бэлисипиэттэрин тэбиэхтэрэ, сарсыарда аайы сибиэһэй салгыҥҥа сэрээккэлээн чэбдигириэхтэрэ, онуоха анаан манна табыгастаах эйгэ олохтонно. Бу биһиэхэ наһаа федеральный программанан набережнай тутулунна. Биһиги Сарсыарда киэһэ кэлэн манна күүлэйдиибит, сарсыарда аайы велосипедтиибит. Уулуссабытын эмиэ шөбат оҥордулар. Туох баар бытыгар олбуорбутун, штакетниктары, боруотабытын барытын босхо тутан биэрдилэр. Манна элбэх программанан тутуу бөҕөтө буолар. Арааһынай федеральнай да буоллун, республиканскай да буоллун, бэйэбит куораппыт, улууспут да көмөтүнэн буоллун элбэх тутуулар тутуллан сылын аайы хаҥаттан хаҥа объектар киирэн биһи бу олохтоохтор үрдээҕин үөрэбит. Онтон сүргэбит көтөҕүллэр, куораппытын куруук маннык мэлдьи ыраас, чэлгийэ турар, хайда турар буолуон баҕарабыт. 2023 сыллаахха Бүлүү куоратын дьаһалтата Града архитектурнай бюрону кытары куораты тупсаҕай оҥорууга анаммыт Бүтүн Арассыыйатааҕы бастыҥ бырайыактар конкурстарыгар кыттан кыайыылаах тахсыбыта итиэннэ 150 мөлүйүөн сууммалаах граҥҥа тиксэн улахан объект олоххо киирдэ. Поющие пески диэн ааттаах наһаа үчүгэй объект тутулунна. Аты бу курдук аттыбар, аттыбар пляжный волейболга диэн площадка тутуллубут. Биһиэхэ бу волейболу эҥэрээччилэргэ олус үөрүүлээх түгэн буолар. Маны тутуллуон иннинэ олох элбэхтэ кэлэн көрбүппүт, уу хаһан киирэрий диэн олох түргэн баайытык тутуллан дьэ киирдэ дьэ. Манна оҕолорбутун кытары икки оҕолоохпун, оҕолору кытары ити туох скейтбордунан бу площадка турар инньэ кэлэммит эмиэттэн күлүдэн ааһааччыбыт. Бу тымныйан иннинэ олох күн аайы этэ. Киэһэ аайы кэлэр этибит. Манна бу фонариктары диэн этэхтэн олох үрдээх үчүгэй. Дьон-сэргэ оҕо аймах сынньанарыгар анаан архитектордар олохтоохтор этиилэрин учуоттаан бырайыагы оҥордулар. Онуоха аныгы арт-объектар, спорт оҕо былаһааккалара, кэнсиэрдиир сыана, онтон да атын тутууларынан киэркэйэн, күн бүгүн Бүлүү эбэ биэрэгэ саҥалыы тыыннанна. Бу набережная биһиэхэ баар буолла, онтон биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин президентские национальные проекты чэрчитинэн биһи кыттаммыт конкурска киирэн заявка быраҕан, онно киирэн бу үрдээх үчүгэй Бүлүүбүт дьонугар эргэтигэр ыалдьыттарыгар бу үрдээх кыраһыабай, үрдээх аныгы, үрдээх дьон эргиир сынньанар сирэ биһиэхэ баар буолла. Бу проект көрдөрөр бу биһиги дойдубут президенэ бу кини национальнай проектара үрдээх наадалаахтарын кинилэр бар буолан биһи маннык малые города России диэҥҥэ биһи барбыт. Ол малые города хайдах тупсарын. хайдах дьон олоҕун тупсарарын көрдөрөллөр. Ити курдук федеральнай программалар баар буолан тыа сирдэригэр улахан тутуулар бараллар, дьон-сэргэ олохсуйарыгар, сайдарыгар табыгастаах усулуобуйа олохтонор. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, Владимир Путин көҕүлээбит Уһук Илин уокурук муниципальнай тэриллиилэрин икки ардыларыгар бастыҥ бырайыак куонкурус болдьоҕо 2030 сылга диэри уһаата. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Дьокуускайга элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр толору итиинэн хааччылыннылар. Киин куоракка оттук сезона балаҕан ыйын аҕыс күнтэн саҕаламмыта. Күн бүгүн элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ итиини 2605 кэриҥэ дьиэҕэ холбоотулар. Уһуйааннарга, оскуолаларга, балыыһаларга итиини биэрдилэр. Социальнай эбийиэктэргэ 361 тэрилтэ итиигэ холбонно. Үөрэх министиэрсибэтин түөрт эбийиэгэр, спорт министиэрсибэтин үс эбийиэгэр итии холбоно илик. Бу нэдиэлэ холбоноро былааннанар. Билиҥҥи кэмҥэ ититии систиэмэтигэр салгыны таһаарыы үлэтэ салҕанар. Билигин развоздушка үлэтэ бара турар. Управляющий компаниялар дьиэлэринэн по подъездам хааматалыыллар. Онон иһи дьиэҕитигэр итии киирэлик буоллаҕына квартираҕытар управляющий компания эрийиэххэ эбэтэр единая дежурная диспетчерская служба номера 404 405 64. Саха сиригэр АЛРОСА компания үгэскэ кубулуйбут айылҕаны харыстыыр сыаллаах элбэх араас тэрээһиннэри ыытар. Сылын ахсын Бүлүү бөлөх улуустарыгар айылҕаны харыстаа аахсыйаны АЛРОСА экологическай киинэ тиһигин быспакка үлэлэтэр. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Бүтүн Арассыыйатааҕы экологическай «Вода России» аахсыйа иитинэн Бүлүү эбэ кытылын ыраастааһыҥҥа, айылҕаны тулалыыр эйгэни харыстааһыҥҥа анаммыт «Оберегай природу айылҕаны харыстаа» диэн аахсыйаны АЛРОСА экологическай киинэ сыллата ыытар, тэрийэр. Үгэскэ кубулуйбут күүтүүлээх тэрээһин сылтан сыл кыттааччыта элбиир. Суть акции, чтобы собирать мусор на берегах наших шикарнейших рек, чтобы было чисто. Мы также подключаем школьников, чтобы у них это входило в привычку убирать за собой мусор, доносить своим друзьям, родственникам, что нужно беречь наши реки, чтобы убирали за собой мусор, да даже за теми, кто его оставил, можно его убрать. Быйыл аахсыйа Мииринэй уонна Сунтаар улууһугар уопсайа алта нэһилиэгэ хапта. Манна уопсайа 305 оскуола оҕото, учууталлар уонна олохтоох нэһилиэнньэ кыттыыны ыллылар. Тэрээһин чэрчитинэн оскуола оҕолоругар аналлаах аһаҕас уруоктар ыытылыннылар, үөрэнээччилэр айылҕаны харыстыырга ыҥырар ис хоһоонноох ойуулуктары көрөн, викторинаҕа билиилэрин тургутан баран, күргүөмүнэн Бүлүү эбэ кытылын хомуйа таҕыстылар. Биһиги айылҕа оҕолоробут. Ыһа тоҕо сылдьымын. Айылҕаны харыстаан. Айылҕаны наар харыстахха наада. Бу өстүөкүлэлэр, иин бөҕөтө сыталлар. Аргыһыттар буоллаҕына тохтунан өйдөөбөккө эрэ бутылкаларын иин быраҕатталыы-быраҕатталыы адьата-адьата сылдьаллар. Ону биһиги хомуйа сылдьабыт бөхтөрүн, айылҕаны харыстаары. Аахсыйаҕа оскуола оҕолоро эрэ буолбакка, учууталлар уонна олохтоох дьон эмиэ кыттыста. Маны тэҥэ АЛРОСА компания экологическай киинин үлэһиттэрэ оскуолаларга уу, буор уонна салгын биохимическэй анаалыстарын чинчийэр дьоҕус лаборатория тэрилин туттардылар. Мантан ыла оҕолор тулалыыр эйгэлэрин кэтээн көрө, үөрэтэ чинчийэ сылдьар кыахтаннылар. АЛРОСалар маннык кэлээһиннэр биһиэхэ иккис ырыта буолла. Инникинэн бу оҕо экологическай өттүнэн билиитэ кэҥииригэр, айылҕаҕа кытта алтыһыыта үрдүүрүгэр наһаа көмөлөөх дии саныыбын. АЛРОСА компания «Оберегай природу» айылҕаны харыстаа экологическай аахсыйатын сүрүн соруга Бүлүү өрүс уутун уонна кытылын ыраастык тутуу буолар. Үүнэр көлүөнэни айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга иитии уонна үөрэтии. Бу алмаас хостуур тэрилтэҕэ олох-дьаһах бэлиитикэтин уонна экологическай үлэтин биир тутаах хайысхата буолар. Камила Михайлова, Тускулана Горохова-Кобельянова, Максим Сороченко, Сунтаар, Мирнэй, Дьокуускай. Саха Республикатын сир баайын туһанааччылара Күөх Чэппиэр экологическай проекка кыттыстылар. Бу аахсыйаны Саха Республикатын экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ көҕүлээн аҕуһун сэттигиһин түмтэ. Күөх Чэппиэр аахсыйаны кытары сэргэ «Сохраним лес» аахсыйа тылынна. Бу тэрээһиннэр баһаар кэннэ ойууру сөргүтүүгэ туһуланаллар. Бу сырыыга биир гектар иэннээх сиргэ 505 үнүгэстэрин олортулар. Быһылга биһиги Якутлис ресурс тэрилтэбит 3 миллионтан тахса маһы олордуохтаах. Биһиги хомойуох иһин биһи бу республикабыт улахан улаханыттан биһиги иһин биир бу республиката араас районнарыгар иһин биир баһаар буолар, тыа умайар. Онуттан син биир биһиги итини айылҕа бэйэтэ хайыр көннөстөр кэмигэр чөлүгэр түһэринэр. Быйыл тыа дьоно олус уйгулаах дьыл буолла дииллэрэ ол курдук үлэ дьоруойа Владимир Михайлов үлэлиир сайылыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх үүтү ыабыттар. Хаачыстыбата да үчүгэй дииллэр. Бу туһунан Сунтардааҕы корреспонденнарбыт кэпсииллэр. Дьоруой сайылыгар тиийэн кэллэххэ бэйэтэ ураты көстүү. Киэһээҥҥи ыам үлэни сулус оҥостубут Владимир Михайлов хамаандата ынах ыаһын түбүгэр сылдьар. Кинилэр сайыҥҥы кэми олус сөбүлүүллэр. Тоҕо диэтэр үүт хаачыстыбата биллэ тупсар, үрүйэлии сүүрүгүрэр. Бу тиис тиэрдэн ынахтаахпыт. Быйыл отон наһаа сиэрдик хайылаатыбыт, ол курдук үүт багыатыбыт. Билигин даҕаны үүт бары ыы олоробут, 11 кило ыы олоробут. Мин бэйэм 14 килоны ыыбын. Онон настроениебыт үчүгэй. Оппут оттонно, өрүмүөн бөҕө үлэлии турар. Онон төһө кыалларынан биһиги хайдыктан кыстыктаки этэҥҥэ киириэхпит диэн эрэнэбин. Бу дьоруой үлэлиир титиигэр оттон олус истиҥ условия тэриллэн турарын көрөҕүт. Онно оттон барыта ыраас, сырдык, онну тэҥэ оттон бу ыанньыксыттар итии чэйи иһэ-иһэлэр оттон үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Уонна оттон бу маннык условия баар буолан манна дьоруойдар үөскүүллэр. Манна республикаҕа иккис миэстэлээх бастыҥ ыанньыксыт Валерий Генеров эмиэ баар. Кини Сооруос сылгы баазатыгар үлэлии сылдьыбыта, билигин Кириэстээх кооперативыгар ыанньыксыттаабыта номнуо үһүс сыла. Бу курдук тыа хаһаайыстыбатыгар эдэр дьон кэлэ турара үөрдэр. Уонна тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир үчүгэй бу. Вот это гылы еле аҕа уруккаттан ферма үлэлииллэр этэ, ону тумнаан диэбит курдук буолар ону. Уонна Кириэстээххэ кэргэмминээн кэлэн көһөн кэлэн химиянна көһөн кэлэн үлэлиирдим. Дьиэ туттара сылдьабыт быйыл. От былырыын холлоҕоһун туппуттара быйыл киириэхтээхпит. Кэм аастаҕын ахсын тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин үлэтэ хамнаһа олус судургутуйар, чэпчиир онтон холобура бу ынахха кэтиллэн турар моойторук көмөтүнэн бостууктар туох да көрдөөһүнэ суох олус судургутук ыамҥа аҕалаллар. Сотору кэминэн сайылыктар көһөр күннэрэ үүнүөҕэ, онтон маныаха диэри үлэ дьоно кэрэ кэми атаараллар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Киин куоракка олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыба төлөбүрүн бэрээдэгин День грамотного потребителя аахсыйа итинэн олохтоохторго баһаардылар. Бу босхо ыытыллар аахсыйа нэһилиэнньэ бу хайысхаҕа билиитэ-көрүүтэ хаҥыырыгар туһуланар. Манна төлөбүр ааҕыытын, хос ааҕыллыытын, чэпчэтиилэр, Өҥө билиҥҥи тарайбын исписэлиистэр, оператордар баһардылар. Аҥардас быйылгы сыл саҕаланыытыттан субсидия агентствотын нөҥүө 8 тыһыынча элбэх оҕолоох ыал ЖКУ төлөбүрүгэр 30% чэпчэтии чэпчэтиинэн туһаммыттар. Кинилэр уопсай кэмчилэрэ миллион 89 солкуобайга тэннэстэ. Сэттэ тыһыынчаттан тахса ыал хомунаалынай өҥө төлөбүрүгэр субсидия ылла. Төлөбүр суммата миллион биһин тоҕус солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон 5 357 киһи капитальный ремонт взноһугар 19 миллион солкуобай компенсация көрүллүбүт. Үһүс көлүөнэ оскуолата сайыҥҥы тохтобул кэннэ үлэтин сөргүттэ. Онон аҕам саастаахтар араас куруһуокка сылдьан эрэллэр уонна уһун үйэлэнии форумҥа бэлэмнэллэр. Екатерина Аммосова салгыр. Мы соединяем указательный большой палец Ыйар тарбаҕы тойон эрбэҕи кытта холбоон аҕам саастаахтар илиилэрин мускуйаллар, имитэллэр, оччоҕуна өйдөрө, толкуйдара өссө чөллөрүйэр, истибиттэрин, көрбүттэрин умнубаттар. Нэдиэлэҕэ иккитэ ыытыллар мэйии гимнастикатыгар хойутаабакка мусталлар. Маҥнайгы занятие сылдьан баран наһаа астыммытым. Бу икки занятием олох сылдьыахха наада. Ханнык баар кырдьаҕас киһи түһэйэн баҕарбат. Оттон өйбүтүн айаннарар буола тарбахтар. Ол кардыар арааһынай дыхательнай эрчиллиилэри оҥоробут. Үһүс көлүөнэ оскуолатыгар ветераннар сирэйдиин-харахтыын сырдыыллар, уҥуохтуун көнөллөр. Сайыҥҥы тохтобул кэннэ 30-тан тахса куруһуок арыллан, ким сөбүлээбитигэр суруйтарбыт. Ракетканан эрчимнээхтик охсон, теннис мээчигэ тэйиэккэлээн олорор ветераннары ким да анаан такайбат, бэйэлэрэ үөрэ-көтө оонньууллар, араас сиргэ баран куоталаһан, күрэхтэһэн, кыайан-хотон кэлэллэр. Өктөмҥө да бара сылдьыбыппыт, водоканалы кытта да оонньообуппут. Теннис оттон биһиэхэ харка үчүгэй, илиигэ, атахха, хамныырга, имнииргэ, доруобуйаны биэрэргэ тупсарар. Уһун үйэлэнии кыһата киэһэ алта чааска диэри аана аһаҕас, манна ый ахсын биир сүүстэн тахса киһи кэлэн сатаабатын сатыыр, кэпсэтэр, сэһэргэһэр. Былырыын үһүс көлүөнэ оскуолата Ил Дархан гранын кыайбыта. Онон бу уоскулаҥ хоһун тэрийбиттэрэ. Манна аҕам саастаахтар киирэн сынньаналлар, психологтары кытта көрсөллөр уонна өссө сахалыы оонньууну оонньууллар. Эйэҕэс эбээлэр эһээлэр Федор Попов уулуссатыгар баар дьиэҕэ мусталлар урут икки этээс былаһын тухары кэлии-барыы буолара билигин дьоҕус сааланы уонна икки хоһу анаан олус кыараҕас. Итинтэн сылтаан сорох дьарыгы куорат библиотекаларыгар тэрийиэхтэрэ. Смарт-библиотека быйыл английскай тылбытын көһөрдүбүт, ону таһынан онно компьютернай грамотно суруккуттан баара. Онно үлэлиир үлэһиттэр биһиги ыыппыт пенсионердарбытын буор босхо компьютернай грамотноска үөрэтэллэр. Онтон бу Белинского библиотекаҕа быйыл биһи көһөрдүбүт хомус ансамблбытын, ытыс ымыытын, ону таһынан өссө прикладной ити саҕаны тигээһин эмиэ кружогу эмиэ онно көһөрдүбүт. Олох муудараһын иҥэриммит дьон амарах сүрэхтээхтэр. Хобо чуорааны лыҥкынатан ветераннар хоһуун байыастарга көмөлөһөллөр, Боҕуорускай отуу этиҥ түспүт маһын уонна сылгы сиэлин хатан мөһөөччүктэргэ угаллар, холбоон биэс аҥаар тыһыынча харысхалы биэрбиттэр. Этиҥ охсубут маһын биһиэхэ Верхоянскайтан ыыппыттара былырыын. Быйыл буолаанан бу Хаҥаластан уопсайынан республика барыта көмөлөһөр. Сиэл ыыталлар, этиҥ оххубут маһын биэрэллэр, от биэрэллэр. Тугу туохпут суох диэммит эттибит даҕаны киһи бары көмөлөһөр. Дурда-хахха буолар уолаттарга харысхаллары өрөбүл ахсын оҥороллор өссө дьиэлэригэр кытары хатан баайан аҕалаллар. Бастаан биһиги маҕан сиэлинэн оҥорор этибит. Онтон маҕан сиэлбит бүтэн хаалан, оттон бу хайдах баарынан Дьөһөгөй оҕотуттан айыы оҕото сиэлэ көмүскэллээх, харысхаллаах буоллун диэммит оҥоробут. Үһүс көлүөнэ оскуолатыгар туһалаах дьарыктар утум-ситим салҕанан барыта күнүнэн-чааһынан аттарыллыбыттар. Күрүчүөккэ үөрэнэ кэлбитим. Раиса Валентиновна кини үөрэппитэ. Үчүгэй баайтык. Ньургуһун ыһыаҕар Һэлиэччик бааммыппыт. Хахалы оһуордаах зонтик баайбыппыт бары коллективно. Сөбүлүүр дьарыктаах киһи уһуннук олорор, чэбдик сылдьар дииллэр. Ону бигэргэтэн аҕам саастаахтар республикатааҕы форумҥа кыттыахтара, дьарыктарын кэпсиэхтэрэ, кэнсиэр көрдөрүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Аар Түмэн Ноговицын, Дьокуускай. Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр добровольцы уопсастыбаннай хамсааһын тэрийэр иккис аһымал концерт ыытыллыа. Тэрээһин балаҕан ыйын 19 күнүгэр киэһэ алтаҥаар чаастан саҕаланыа. Аһымал концерт мобилизованнай байыастары өйөөһүҥҥэ туһуланар киирбит үп анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ыытыллыа. Манна кытталлар аналлаах артыыстар буолбатах, барыта волонтердар улуустартан Уонна манна киирбит үп-харчы буойуттарбытыгар эм-том ылан ыытарга уонна сетка өрүүтүгэр материал атыылаһарга барар. Бары кэлэн күүс-көмө буолан кыттыыны ыларгытыгар. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.